ini adalah warisannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. جاء من الله سبحانه وتعالى هدية لنا ولكم إلى هذه الليلة وإلى هذه الساعة. Maka datang hadiah ini dari Allah kepada kami dan kepada kalian di malam ini dan di saat ini. قال صلى الله عليه وسلم أيما عبد أتته الحمد لله رب العالمين الذي قدر هذه الأقدار. Segala puji kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah mentakdirkan takdir kita berkumpul di malam hari ini. وأظهر سبحانه وتعالى منها ما أشرقه من هذه الأنوار. Dan Allah Subhanahu wa taala telah menampakkan cahaya yang bersinar di malam hari ini. نشهد أنه الله الذي لا إله إلا هو وحده لا شريك له. Dan kami bersaksi tiada Tuhan selain Allah Subhanahu wa taala, tiada sekutu baginya. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. Dan kami bersaksi juga bahwasanya junjungan kita Nabi Muhammad adalah hamba Allah dan juga utusan Allah. الذي بدعوته وبواسطته حصلت هذه الخيرات كلها. Yang mana dengan berkat dakwah beliau dari beliau dan perantara beliau, maka kita semuanya mendapatkan kebaikan yang begitu banyak di malam hari ini. ونشر الله سبحانه وتعالى دعوته في هذه البسيطة كما ترونها. Dan Allah Subhanahu wa taala telah menyebarkan dakwah beliau kepada tempat ini sebagaimana yang telah kita lihat. انتشرت أنوارها فيما قدر الله سبحانه وتعالى من ظهورها ووصولها إلى هذه البلدان. Tersebar cahaya dakwah Nabi dari mulai munculnya cahaya tersebut sampai pada ke tempat di mana saat ini kita berada di daerah ini. وأبقاها الله سبحانه وتعالى محفوظة بالقلوب التي حفظتها وحملتها. Dan Allah Subhanahu wa taala juga melanggengkan cahaya tersebut di dalam hati-hati yang memang dipersiapkan dan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. لتبقى هذه الأنوار وحقائقها محفوظة في قلوب أهلها. Agar cahaya tersebut tetap terjaga di hatinya orang-orang yang memilikinya. يحملونها ويعملون بها ويوصلونها إلى من بعدهم. Maka dia mengambil cahaya tersebut dan dia juga menyebarkannya kepada orang lain. فلا تزال باقية ومستمرة مع تعاقب الأزمان والسنين. Maka akan ada selalu warisan-warisan cahaya tersebut selama dan sepanjang masa. لا تنقطع ومهما حصل من تغاير ومهما حصل من تباعد. Tidak akan terputus daripada warisan ini apapun juga yang terjadi, baik ada yang berubah ataupun ada yang menjauh. فلم تكن المسافات مبعدات لمن اعتذر بذلك. Sesungguhnya tidak ada jarak yang jauh untuk orang yang dia itu menempuhnya. ولم يكن الزمان أيضا بمبعد لأحد منا عن هذا الخير كله. Sesungguhnya masa pun juga tidak bisa menjauhkan seseorang daripada kebaikan ini semuanya. بل إذا فتح الإنسان قلبه لأخذها حصل له منها ما قدر الله. Maka barang siapa yang membuka hatinya untuk mengambil warisan tersebut, maka dia akan bisa mendapatkannya dan akan Allah Subhanahu wa taala akan menerangi hatinya. بسوابق سبقت في علم الله القديم. Sesungguhnya yang mengambil warisan ini adalah orang-orang yang sudah mendapatkan ketentuan Allah di dalam ilmu Allah yang terdahulu. سبقت آثارها في من قدر الله تعالى لهم الدخول تحت دائرة لا إله إلا الله. Maka akan ada bekas daripada dakwah ini kepada setiap orang yang bersaksi ahl la ilaha illallah. ثم في الرقي في مراقي هذه المراتب لأخذ التحقق بحقائق لا إله إلا الله. Maka kemudian setelah dia bersaksi dari Tuhan Allah, maka dia menaikkan pangkatnya dengan dia betul-betul merealisasikan la ilaha illallah di dalam kehidupannya. عبر الاتصال بمن تحقق بقول لا إله إلا الله. Melalui perantara orang-orang yang telah merealisasikan ucapan la ilaha illallah di dalam kehidupannya. فتيسرت لهم أسباب المعرفة والفهم لهذه الحقائق لتصل إلى آذانهم ثم إلى قلوبهم. Maka akhirnya sebab-sebab untuk bisa memahami hakikat-hakikat ini akan sampai kepada telinga mereka dan langsung akan sambung ke dalam hati mereka. ليأخذوا من ذلك نصيبهم في بواطنهم وفي ظواهرهم. Agar mereka mengambil bagian daripada warisan tahakkuk la ilaha illallah ini di dalam batin dan di dalam zahir mereka. ليعيشوا عليها في مدة حياتهم القصيرة. Agar mereka hidup di dalam masa hidupnya yang pendek ini.
ويبحثون عن حقائقها وأنوارها فيما يسره الله تعالى لهم. Dan dia akan selalu dalam masa hidupnya yang pendek ini selalu dia itu mencari daripada la ilaha illallah ini sesuai dengan apa yang dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. فبهذه الحقائق الكبيرة العظيمة جاءت إليكم ووصلت إليكم هذه المجالس بما فيها. Karena hakikat daripada yang agung ini, maka datang kepada kalian semua majlis yang penuh dengan keagungan ini. بما استمعتم إليه من أول هذا المجلس في كثير من حقائق القرآن. Daripada kalian awal duduk di tempat ini, kalian mendengarkan banyak daripada hakikat Al-Quran. وما جاء به نبينا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Dan semua syariat yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. فيما استمعتم إليه من القراءة في أمثال هذه الكتب. Daripada sesuatu yang kalian berkumpul atasnya, daripada pembacaan kitab yang tadi telah dibaca. وما استمعتم إليه في أمثال هذه القصائد. Dan juga daripada yang telah kalian dengarkan daripada qasidah-qasidah. فإنها كلها دعوة الله سبحانه وتعالى بواسطة رسوله. Maka semua yang telah kalian dengarkan tadi itu adalah dakwahnya Allah Ta'ala melalui perantara Rasulnya Nabi Muhammad SAW. حملتها ألسن هؤلاء العلماء العارفين وأوصلتها إليكم. Maka mereka lisan-lisan para ulama mengambil daripada dakwah ini, setelah itu menyampaikan kepada kalian semuanya. في أمثال سيدنا الإمام عبد الله بن علوي الحداد. Seperti Habib Abdullah bin Alawi al-Haddad. وفيما سمعنا أيضا من كلام الحبيب علي بن محمد الحبشي. Dan kalian juga telah mendengarkan kalamnya Habib Ali bin Muhammad al-Habsyi. وفيما سمعنا من أبيات وقصيدة الحبيب محمد بن عيدروس الحبشي. Dan juga bait-bait syair daripada Habib Muhammad bin Idrus al-Habsyi. وغير ذلك من بقية كلام السلف الصالحين. Dan yang lain-lain daripada ucapan salafus saleh. كل هذا ميراث رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Semuanya ini adalah warisannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. جاء من الله سبحانه وتعالى هدية لنا ولكم إلى هذه الليلة وإلى هذه الساعة. Maka datang hadiah ini dari Allah kepada kami dan kepada kalian di malam ini dan di saat ini. قال صلى الله عليه وآله وسلم أيما عبد أتته موعظة في دينه فإنما هي نعمة من الله سيقت إليه. Sesungguhnya Nabi Muhammad SAW bersabda, siapa hamba yang telah datang kepada dia peringatan dalam urusan agamanya, maka itu adalah nikmat dari Allah yang digiring untuk dirinya. فإن قبلها شكر وكان خيرا له. Kalau dia terima nasihat itu, maka dia akan mensyukurinya dan itu baik untuk dia. وإن لم يقبلها كفر وكان من الذين قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. Dan kalau nasihat itu ditolak, maka dia merugi karena dia termasuk di dalam golongan, dia adalah orang yang kufur nikmat, dan dia adalah termasuk orang di dalam golongan yang sama saja entah kamu berikan nasihat atau kamu tidak memberikan nasihat kepada dia. فكل كلمة من هذه الكلمات وقصيدة من هذه القصائد هدية من الله لنا. Maka setiap kalimat daripada qiraah kitab tadi yang telah dibaca dan setiap bait syair yang telah dilantunkan itu adalah hadiah untuk kita semuanya. قبولها نعرف معناها ونفهمه ونقوم به في حياتنا. Maka cara menerimanya adalah dengan kita mengerti artinya, kemudian kita mengamalkannya dalam kehidupan kita. والحذر من الإعراض عنها بأن تصل إلى الآذان ولم تصل إلى القلوب. Dan termasuk kita berpaling daripada hadiah itu ketika yang dibaca tadi hanya sampai ke telinga kita, namun tidak meresap sampai ke hati kita. فما أسست هذه الأحوال ولا أقيمت هذه المجالس إلا لنعي هذا الأمر من الله. Tidak diadakan majlis ini kecuali agar kita semuanya bisa memahami perintah daripada Allah ini. قال تعالى فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, berilah kabar gembira untuk hamba yang dia itu mendengarkan ucapan dan dia itu mengiringinya dengan peneladanan yang terbaik. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Mereka adalah orang-orang yang mendapatkan petunjuk daripada Allah taala dan mereka adalah termasuk golongan ulul albab. Fal uqala alladzina hadahumullah hum alladzina amalu ala hadzal tariq wa hadzal tartib.
Sesungguhnya orang-orang yang mendapatkan petunjuk daripada Allah Ta'ala adalah orang-orang yang berakal, yang dia mengamalkan daripada jalan ini sesuai dengan aturan ini. بأن يحرصوا على الاستماع ثم يكون بعد ذلك اتباع. Jadi dia semangat untuk mendengarkan nasihat, kemudian dia juga mengikuti isi daripada nasihat tersebut. فيسعدون بالسعادة الكبرى في الدنيا والأخرى. Maka dia akan beruntung dengan keberuntungan yang besar di dunia sampai di akhirat. وهذا هو الطريق الذي سلكه أولئك الأئمة. Dan ini adalah jalan yang ditempuh oleh para imam. من عهد رسول الله في صحابته وأهل بيته. Dari zaman Rasulullah SAW, baik para sahabatnya ataupun keluarga Nabi. إلى هؤلاء السلف الصالحين الذين ذكرنا منهم من ذكرنا. Dan juga salafus saleh yang telah kita sebutkan nama-namanya tadi ataupun yang belum kita sebut namanya. وجاء الدور والخطاب لي ولكم. Maka telah datang perintah ini kepada kami dan kepada kalian. حتى نتصل بأولئك الرجال إلى إمام أهل الكمال. Sampai kita nanti akan bersambung dengan para manusia istimewa yang telah disebutkan tadi kepada imam orang-orang yang sempurna. فتصلح لنا بذلك الأحوال في الدنيا ويوم المآل. Maka kalau sudah itu terjadi, sambungan itu terjadi, maka keadaan kita akan menjadi baik, baik di dunia ini sampai di akhirat nanti insyaallah. وهل شيء بعد ذلك أعظم من هذا؟ Apakah ada sesuatu yang lebih agung daripada ini? أو شيء أنفع من هذا؟ Atau yang lebih bermanfaat daripada ini? أو شيء أكبر من هذا؟ Atau yang lebih besar daripada ini? فماذا يطلبون الناس في هذه الحياة؟ Maka apa yang dicari oleh manusia di dalam kehidupannya? وما هي مقاصدهم وإراداتهم؟ Apa yang menjadi tujuan mereka? إن لم تكن هذه المقاصد هي المقاصد والإرادات هذه الإرادات فماذا يحصلون؟ Kalau bukan kebaikan dunia dan akhirat itu yang memang mereka cari dengan bersambung dengan orang-orang soleh, maka apa yang mereka cari? Apa yang mereka dapatkan? ولو أدركوا ما أدركوا من مظاهر الدنيا أو حيازتها. Sekalipun dia memperoleh semua kenikmatan dunia beserta kemewahannya. أما ذكر لنا الله تعالى فرعون وما كان في ملكه؟ Apakah Allah Subhanahu wa taala sudah, bukankah Allah Ta'ala telah menyampaikan tentang Fir'aun dan kerajaannya? مما ادعى به من الربوبية ومما حصل له في ملكه كله ذهب وأين هو؟ Fir'aun yang sempat mengaku Tuhan dan memperoleh kerajaan yang sangat besar, hilang. Mana dia sekarang? أما ذكر لنا الله تعالى في كتابه عن قارون؟ Bukankah Allah Ta'ala juga menyampaikan di dalam kitab sucinya tentang Qarun? ملك ما ملك من الأموال الكثيرة فيما ذكر الله فأين هو وأين هي؟ Lah, Qarun itu memiliki harta yang banyak sekali. Lalu sekarang mana Qarunnya dan mana hartanya? فخير لنا ما دعانا إليه ربنا. Maka yang terbaik bagi kita adalah tujuan Allah Ta'ala mengundang kita ke tempat ini. وما وصلنا بواسطة نبينا. Dan apa yang sampai kepada kita melalui perantara Nabi kita. وما نطقت به ألسنة أسلافنا وعلمائنا. Dan apa yang telah disampaikan oleh salaf kita dan para ulama kita. فعوم هذه الحقائق واعملوا عليها. Karena itu fahamilah daripada hakikat ini, lalu iringilah dengan pengamalan. فكل من انقطع عن هذه الأشياء فليس معه شيء من حقائق هذه الحياة. Sesungguhnya orang yang terputus daripada makna-makna hakikat ini, dia tidak memiliki apapun dalam kehidupannya. بل هو ميت قبل الوفاة. Bahkan dia sudah menjadi mayit sebelum dia itu mati. من أمثال كل من كفر. Dari setiap orang-orang yang kufur. وكل من فجر. Dan setiap orang-orang yang berbuat keburukan. وكل من سعى على غير مراد الله تعالى. Dan setiap orang yang berjalan hidupnya tidak sesuai dengan aturan Allah Ta'ala. بل فيما سمعنا من هذه القراءة لو ضيع أحدنا حتى شيء من السنن أو من الأخلاق. Bahkan kita telah mendengar nasihat tadi, gimana kalau orang itu menyanyiakan sedikit sunnah atau sedikit akhlak. لأن نبينا صلى الله عليه وسلم دعانا إلى الأمور العلوية. Karena sesungguhnya Nabi Muhammad SAW mengajak kita kepada perkara yang tinggi. يريد منا الارتقاء إلى ما لا نهاية له. Nabi itu ingin kita naik tinggi kepada satu tempat yang tingginya tidak terbatas lagi. لأن الله سبحانه وتعالى ليس لفضله ولا لعطائه من نهاية. Sesungguhnya anugerah Allah Subhanahu wa taala tidak ada batasnya. قال سبحانه وتعالى هذا عطاؤنا فمن أو أمسك بغير حساب. Ini adalah pemberian kami, maka berikanlah atau tahanlah tanpa bisa dihitung.
ويقول إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. Sesungguhnya ini adalah rezeki kami dan tidak akan ada habisnya. أملاك الدنيا وملوكها يذهبون. Sesungguhnya harta di dunia ini semuanya akan hilang. وأموال الدنيا كلها تذهب. Semua perhiasan dunia, kemewahan dunia, hartanya semua akan hilang. لكن هذه الحقائق والمعاني هي التي تزداد لأهلها وأصحابها. Akan tetapi makna-makna kedekatan kita dengan orang soleh di majelis ini itu akan selalu bertambah dan bertambah. وتستمر من زيادة إلى زيادة. Maka akan terus menambah dan terus bertambah. ومن كمال إلى كمال. Daripada kesempurnaan menuju kepada kesempurnaan berikutnya. إلى ما لا نهاية له أبدا من فضل الله. Sampai pada tahapan yang tidak terbatas daripada anugerahnya Allah Subhanahu wa taala. يقول نبينا عن الحق تعالى أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Sesungguhnya Nabi Muhammad SAW menyampaikan pada dalam hadis qudsi Allah Subhanahu wa taala berfirman, aku siapkan untuk hamba-hambaku yang saleh kenikmatan yang mata tidak pernah memandangnya, telinga tidak pernah mendengarnya, dan tidak pernah terlintas dalam hati manusia. ثم يقول اقرأوا إن شئتم فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Kemudian Allah Ta'ala juga melanjutkan firman-Nya, sesungguhnya sesuatu yang جزاء بما كنتم تعملون. Maka sesungguhnya apa yang dilakukan oleh manusia itu adalah balasan daripada apa yang dia kerjakan. أي أن الجنة التي عدها الله تعالى تكون جزاء للعمل. Sesungguhnya surganya Allah Subhanahu wa taala itu balasan bagi orang yang beramal. ومن وصل إلى الجنة Pada siapa yang sampai ke surga, لا نهاية له. maka tidak ada batas kenikmatan di dalamnya. إذا دخلوا أهلها إليها فإنهم لا يموتون. Kalau orang sudah masuk surga, nggak akan mati di surga. وإنهم ينعمون ولا يبأسون. Maka dia itu sudah akan merasakan kenikmatan dan dia itu tidak akan dibangkitkan lagi. ويصحون ولا يمرضون. Dia akan selalu sehat dan dia itu tidak merasakan sakit. وهكذا يشبون ولا يهرمون ولا يشيبون. Maka dia selalu muda dan tidak mengalami masa tua. هذا العطاء الكبير الذي دعانا إليه الحق سبحانه وتعالى. Ini adalah pemberian besar yang karena itu Allah Ta'ala mengundang kita semuanya ke tempat ini. المنقطعين عن هذه الحقائق ليس لهم من ذلك شيء. Orang yang terputus daripada ini dia nggak punya apa-apa. فلكم أيها العباد فيما شريعة الله تعالى الأمر الواسع. Sesungguhnya wahai para hamba, kalian semuanya mengikuti syariat Allah Subhanahu wa taala yang sangat luas. فيما أعطاكم الله في هذه الحياة الدنيا قبل الآخرة. Daripada apa-apa yang telah Allah berikan kepada kalian di dalam kehidupan ini sebelum di akhirat nanti. فيما أحل الله تعالى لنا من المآكل الكثيرة. Daripada Allah Subhanahu wa taala sudah memberikan anugerah pada kita di dalam syariatnya, yaitu kita semua dihalalkan makanan yang sangat banyak. وكذلك من المشارب. Begitu juga daripada minuman-minuman. وكذلك مما حل الله تعالى من الشهوات والمناكح. Daripada apa-apa yang dihalalkan daripada urusan syahwat seperti pernikahan. كل هذا أمر كبير وواسع. Ini adalah satu perkara yang besar yang sangat luas. لا يحتاج الواحد بعد ذلك إلى أن يقع في مخالفة ولا في حرام. Sebetulnya kalau sudah kita ini mengikuti yang halal, kita sudah tidak memerlukan lagi pada yang haram. ومع هذا كله ما يدركه في قلبه وباطنه من حقائق هذه المعاني لا يعرفه أهل الانقطاع على الإطلاق. Dan masih ada lagi kenikmatan yang diberikan kepada orang-orang yang memiliki pemahaman terhadap makna ini yang tidak dimengerti oleh orang-orang yang terputus daripada Allah Ta'ala. فإنهم مع ذلك تدرك قلوبهم من منازلات الحق سبحانه وتعالى ما يعجل لهم به ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Karena sesungguhnya ada hamba-hamba yang istimewa yang dia itu mendapatkan nikmat yang disegerakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenikmatan itu di dalam hatinya, yang kenikmatan itu tidak pernah mata memandang dan tidak pernah telinga mendengar dan tidak pernah terlintas dalam hati manusia. Kenikmatan kedekatan kepada Allah yang ada di hatinya orang soleh ibarat surga yang disegerakan oleh Allah Subhanahu wa taala. فبذلك ندرك ونوقن أن الحياة حياتهم. Sesungguhnya kalau itu kita paham bahwasanya
kehidupan itu ya kehidupannya mereka orang-orang yang soleh. وأن السعادة كلها معهم. Sesungguhnya keberuntungan ketika kita bersama orang yang soleh. لا حياة المنقطعين الذين يعيشون كالبهائم. Nah, nggak ada kehidupan untuk orang yang terputus dari orang soleh yang hidupnya seperti hewan ternak. الذين وقعوا في المخالفات وتضييع هذه الأحكام. Yang dia berbuat kemaksiatan dan dia menyia-nyiakan hukum-hukum Allah Ta'ala. وكل ما تسمعون في أخبار السلف الصالحين هم الذين ساروا على هذا السير وأدركوا هذه الكرامات من الله تعالى. Sesungguhnya kita mendengarkan kehidupan orang-orang saleh, mereka dalam keadilan hidupnya mereka mendapatkan sesuatu yang mereka dimuliakan oleh Allah Ta'ala. كل كرامة من الكرامات التي حصلت كما سمعنا في القراءة لأي أحد منهم إنما كان أساسها هذا الاتصال بإقامة هذه الحقائق. Sesungguhnya kemuliaan-kemuliaan, karamah-karamah yang dimiliki oleh kaum salihin yang tadi telah kita dengarkan, itu pondasinya adalah tersambungnya hati mereka dengan orang-orang yang saleh. أصلها وأساسها التقبض بما جاء به رسول الله. Maka pondasinya adalah mereka berpegang dengan aturan syariat yang datangnya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فبعد ذلك فلا يستغرب ما أكرمهم الله به من حقائق من عظيم الكرامات الكبيرة التي تروى عنهم. Kalau sudah mereka seperti itu, maka tidak heran lagi kalau mereka mendapatkan karamah yang besar dari Allah Ta'ala. لكنها ما حصلت لأي واحد منهم إلا بعد إحكام تقويم القدم على متابعة النبي الأكرم. Akan tapi mereka tidak mendapatkan kemuliaan tersebut kecuali setelah mereka menegakkan dirinya di dalam mengikuti aturan Allah Ta'ala. ولهذا أشار الحبيب علي في قصيدته لما يخاطب الحبيب محمد بن عيدروس أنهم تقبضوا بما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم. Oleh karena itu Habib Ali di dalam qasidahnya yang memuji Habib Muhammad bin Idrus ditujukan pada beliau Habib Muhammad bin Idrus al-Habsyi yang kita hauli, sesungguhnya beliau itu berpegang dengan syariat yang datangnya dari Rasulullah SAW. وتقبضوا عما جاء عن السلف الصالحين إلى شيوخهم الذين أدركوهم. Dan mereka berpegang daripada ajaran salafus saleh sampai kepada guru-gurunya. تعرفون معنى تقبضوا؟ Apakah kalian mengerti makna berpegang? معناها تمسكوا. Maknanya adalah kalian itu tidak melepaskannya, selalu memegangnya. ومعناها ثبتوا. Dan kalian itu teguh di dalamnya. ومعناها رسخوا. Dan kalian itu juga mantap di dalamnya. ومعناها تمكنوا. Dan kalian pun juga kokoh di dalamnya. ومعناها تحققوا. Dan kalian pun juga merealisasikannya. فكان الواحد منهم مظهرا بالظاهر والباطن في الخلافة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maka menjadi orang-orang yang seperti itu di dalam zahirnya dan batinnya pewaris dan pengganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. إذا رأيت وجه أحد منهم فكأنك رأيت جميع شيوخه ومن قبلهم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Apabila kita melihat satu orang aja, wajah satu orang aja yang seperti tadi telah disebutkan keistimewaannya, maka ibaratkan telah melihat wajahnya seluruh guru-gurunya sampai ke Rasulullah. فمن طلب منا أو تعرف إلى هذه الكرامات الكبرى فليأخذ بالأصل والأساس. Apabila kalian itu ingin mengambil karamah yang besar tadi, maka mulainya dari pondasinya dulu. قال حبيب علي حتى كنت لما البس الثوب استحضر أن البس باليمين كما كان يلبس رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kata Habib Ali, ketika aku memulai memakai pakaian, maka aku memulai dengan tangan kanan, dan di situ aku menghadirkan, aku memakai pakaian ini dengan tangan kanan, sebagaimana Rasulullah SAW memakai pakaian juga dengan tangan kanan. فكنت ألبسها وأجد لها في قلبي من الذوق ما لا يعبر عنه. Dan ketika aku menghadirkan itu, maka di dalam hatiku merasakan kenikmatan yang tidak bisa terungkapkan. هكذا كانوا في جميع أحوالهم هذا في لباس الثوب في العادة. Dan ini mereka kehidupannya seperti itu. Ini pakai baju ini satu kebiasaan. فكيف تكون أحوالهم في العبادة؟ Bagaimana ibadah mereka? وكيف تكون أحوالهم في طاعتهم بينهم وبين الله؟ Bagaimana di antara hubungan ketaatan mereka antara mereka dengan Allah Ta'ala? وكيف تكون أحوالهم في خلواتهم مع الله؟ Bagaimana keadaan mereka ketika dalam kesendirian mereka dengan Allah Ta'ala? فحدث بعد ذلك وتوقع وظن خيرا ولا تسأل عن الخبر. Oleh karena itu kalau sudah seperti itu takobat tadi, maka yakinlah
dan kalian akan mendapatkan kebaikan dan tidak perlu ditanyakan lagi kebaikan itu. فهذا التقبض والتمسك ندعى وإياكم إليه لنتعلم إلى أخباره رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعاني القرآن والعمل بها. Sesungguhnya makna takabur dari berpegang tadi untuk kalian semuanya yang mempelajari tentang kehidupan Nabi Muhammad SAW dan kalian pun juga mengamalkannya. محبة هؤلاء الأولياء التي نصدق بها في قلوبنا لمتابعتهم. Sesungguhnya cinta pada para wali yang ada di dalam hati kita itu adalah untuk kita meneladani mereka. لإحياء أخلاقهم. Untuk menghidupkan akhlak mereka. وصفاتهم. Sifat mereka. ومعاملاتهم. Bagaimana mereka bermuamalah. فإنهم عاشوا في الوجود كله كما قال محمد بن عيدروس في الأبيات رحمة للكون ومن فيه. Sesungguhnya mereka itu bergaul dengan semua yang ada ini. Mereka seperti yang dikatakan oleh Habib Muhammad bin Idrus, mereka adalah rahmah untuk semua yang ada di wujud ini. وراثة عن المرسل من الله رحمة للعالمين. Sebagai pewaris dari seseorang yang diutus oleh Allah sebagai rahmatan lil alamin, yaitu Nabi Muhammad SAW. الذي خاطبه الله بقوله وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Yang mana Allah Ta'ala mengkhitabkan kepada Nabi, mengatakan kepada Nabi, sesungguhnya tidaklah kami mengutus engkau melainkan untuk menjadi rahmat bagi semesta alam. فجعل الله كل الرسالة بما فيها من الوحي والقرآن ودعوة هذا النبي المقصود منها رحمة للكون وما فيه. Sesungguhnya akhirnya risalah kerasulan Nabi Muhammad SAW baik daripada Quran dan apapun yang disampaikan sama Nabi, intinya adalah rahmat tersebut. ومن كان ذا رحمة للعالمين لا يتأذى منه أحد. Barang siapa yang telah menjadi rahmat lil alamin, maka tidak akan terganggu oleh siapapun. ولا يضر أحد. Dan tidak akan mengganggu siapapun. ولا يضر نفسه قبل ذلك. Dan dia juga tidak ada yang mengganggu dirinya. فأول الرحمة رحمة الإنسان لنفسه. Maka rahmat yang pertama adalah rahmatnya seseorang kepada dirinya sendiri. بأن يطيع الله ولا يقع في مخالفته. Yaitu dengan cara dia merahmati dirinya dengan cara mentaati Allah dan tidak melanggar aturan Allah. ثم يرحم بذلك أهله وأولاده. Kemudian dia menyayangi dengan rahmat itu keluarganya dan juga anak-anaknya. ليقوم في معاملته مع زوجته على الوجه الذي يحبه الله ويرضاه. Maka muamalahnya dia dengan istrinya sesuai dengan aturan yang disukai oleh Allah Ta'ala. ويقوم في النظر إلى أولاده على التربية وعلى الانتباه من ذلك. Maka dia mendidik anaknya juga dengan pendidikan yang bagus dan perhatian terhadap itu. ثم يرحم بعد ذلك بمعاني كثيرة واسعة إلى من بعدهم ومن بعدهم من جميع الكائنات. Maka kemudian pun juga merahmati apa yang ada di sekitarnya selain daripada keluarganya yang lainnya ini daripada semua apapun yang ada. بهذا ورث النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Dengan itu maka dia menjadi pewaris Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. واتصفوا بصفاته صلى الله عليه وعلى آله وصحبه Dan tersifatkan dirinya dengan sifatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وسهلت لهم بعد ذلك تلك العطايا الكثيرة من الله سبحانه وتعالى وتيسرت. Maka akan menjadi mudah untuk mendatangi dia anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala yang sangat besar tersebut. بعد إحكام هذا التمسك والتقبض والثبات. Setelah dia itu betul-betul mengokohkan dirinya di dalam berpegang teguh dengan ajaran Nabi Muhammad dan ajarannya para salaf. بمحبة قوية راسخة ثابتة. Dengan rasa cinta yang kuat dan kokoh di dalam hatinya. لو عرض على أحدهم الدنيا كلها بأسرها وما فيها على أن يترك سنة من سنن نبي الله لم يرضى بذلك. Maka ciri orang tersebut apabila ditawarkan kepada dia dunia dan seisinya, sebagai gantinya dia harus meninggalkan sunnah Nabi, maka dia tidak akan meninggalkan sunnahnya Nabi Muhammad. فكيف إذا دعي بشيء من الدنيا حقير ويسير إلى الوقوع في المعصية والمخالفة. Lalu bagaimana dengan tawarannya cuma dunia yang kecil dan remeh, tapi dia harus bermaksiat pada Allah Ta'ala. فإنهم من أبعد الناس عن ذلك والعياذ بالله. Maka mereka adalah orang yang paling jauh daripada itu والعياذ بالله. ولهذا حذر رسول الله فيما يكون في آخر الزمان من تضييع الناس لهذه الحقائق بما يعرض لهم من هذه العروضات. Sesungguhnya Nabi Muhammad SAW telah menyampaikan di akhir zaman maka akan banyak orang yang menyia-nyiakan hal ini karena tergiur dengan apa-apa yang ditawarkan. فذكر صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم في الفتن التي تكون بعرض الأشياء وتضييعها نحو حقائق الدين في الناس
يتبدلون من الإيمان إلى الكفر ومن الكفر صباحا ومساء وتتغير عليهم الأحوال. Sesungguhnya telah disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW tentang fitnah akhir zaman, bahwasanya keadaan ini akan jadi keadaan yang berubah. Manusia berubah dari iman kufur hanya karena urusan-urusan yang remeh. حتى قال صلى الله عليه وسلم أنه يبيع أحدهم دينه بعرض من الدنيا يسير. Sampai-sampai dikatakan oleh Nabi Muhammad, mereka rela menjual agamanya hanya demi keuntungan yang remeh daripada dunia. فنعوذ بالله وإياكم من هذه المنكرات. Maka kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita dijauhkan daripada semua kemungkaran tersebut. ونسأله أن يثبتنا وإياكم بحقيقة الثبات. Dan kita meminta kepada Allah taala agar Allah taala menetapkan kita dan mengokohkan kita. حتى نكرم إن شاء الله بعظيم الكرامات. Hingga kita akhirnya mendapatkan kemuliaan dari Allah dengan kemuliaan yang agung. في هذه الحياة وما بعد الممات. Baik dalam kehidupan ini ataupun setelah kita wafat nanti. كم من كرامات الحبيب محمد بن عيدروس. Di antara karamahnya Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi, ما كانوا يذكرون عنه يجلس في يوم الاثنين ويلبس ثيابه وأحسن ثيابه في يوم الاثنين. Beliau kalau sudah hari Senin, beliau duduk dan beliau pakai pakaiannya beliau yang terbaik. فيقولون له أي ماذا تفعل يا حبيب؟ قال لهم أنا الآن أجلس هنا وأحضر مدرسة الاثنين عن شيخي علي بن محمد الحبشي في سيوان. Maka beliau berada di tempatnya yang sangat jauh, beliau pakai pakaian yang bagus tadi, kemudian ditanya, Habib, apa yang kamu lakukan dengan pakaian yang bagus ini? Kamu duduk di sini, ini apa yang kamu lakukan? Saya duduk di sini, saya sedang menghadiri pengajian Senin guruku Habib Ali Al-Habsyi yang ada di kota Sewon. هذه كرامة من الكرامات حصلت بعد هذا الثبات فيما مر عليه في حياته. Karomah ini beliau dapatkan karena kekokohan beliau terhadap perintah ini, yaitu berpegang teguh dengan ajaran Rasul dan para salaf. فلهذا كانوا يقولون حقيقة الكرامة هي الاستقامة. Oleh karena itu orang-orang saleh pun mengatakan karomah yang teristimewa itu adalah istiqomah. Hakikatnya itu. ومن أكرم بالاستقامة فكل ذلك بعد ذلك سهل على الله. Barang siapa yang dimuliakan dengan istiqomah, maka semuanya akan menjadi mudah bagi Allah. أظهر الله تعالى لكم الآن في أمثلة هذا الزمان ما يشاهدونه الناس في التلفزيون والإنترنت. Nah, sebagaimana Allah Ta'ala sekarang kalian bisa menyaksikan apa-apa yang kalian saksikan di TV dan internet. يكون مجلس في شرق الأرض ويتابعون أهل الغرب. Majelisnya ada di ujung bagian timur, yang di ujung bagian barat bisa lihat. في نفس الساعة وفي نفس اللحظة بالنقل المباشر. Ya, dengan streaming di saat yang sama, pengajian di ujung timur bisa disaksikan oleh orang yang di ujung barat. يصدقون الناس بهذا الأمر الذي هو أمام عينهم ثم لا يصدقون بما أكرم الله به الأولياء. Kalau kalian bisa percaya terhadap kehebatan streaming yang bisa menjadikan orang di waktu yang sama menyaksikan majelis di tempat yang berbeda, apakah kalian nggak percaya bagaimana Allah Ta'ala memuliakan Habib Muhammad bin Idrus dengan bisa duduk di hadapan gurunya? وهذا تعليم علمه الله تعالى لأحد من الكفار أو غيره فصنعوا هذه الصناعات. Ini adalah ilmu Allah Ta'ala ajarkan sama orang kafir, akhirnya dia punya produksi daripada ini streaming tadi ini. Kehebatannya itu. وكان مما صنع الله تعالى فيما لم يخصه الله به هؤلاء السادات فيما يكون من قلوبهم من حقائق الاتصالات. Oleh karena itu, lalu bagaimana dengan ilmu Allah yang diberikan kepada orang-orang yang soleh, bagaimana ketersambungan mereka? وطي المسافات. Dan bagaimana mereka bisa melipat jarak? وكم من مسافة ظاهرة كبيرة بين إندونيسيا وبين حضرموت. Maka betapa jauh masafah yang secara zahir antara Indonesia sampai ke Hadramut. لكن لما أراد الله تعالى للحبيب محمد بن عيدروس أن تطوى في نظره وفي حضوره انطوت له وكان حاضرا وهو هنا وهو هناك. Kalau memang Allah Subhanahu wa taala sudah memuliakan Habib Muhammad bin Idrus, sesungguhnya jarak yang jauh tadi maka dilipat oleh Allah Subhanahu wa taala untuk Habib Muhammad bin Idrus yang duduk di Indonesia, bisa seakan duduk ada di Hadramut karena kehadiran dan kesungguhan daripada hatinya. وقد سافر من تلك البلاد الحضرمية بأمر من الحبيب علي. Dan beliau Habib Muhammad bin Idrus itu keluar dari Hadramut menuju Nusantara dengan perintah daripada Habib Ali. تحت بعض من الأسباب التي جرت في حضرموت.
Setelah ada sesuatu yang terjadi di Hadramaut. الأمر الظاهر ولكن في طي الأسرار أقدار، في طي الأقدار أسرار. Sesungguhnya di dalam perintah sesuatu yang itu sesuatu yang zahir, namun di dalamnya itu ada sesuatu hal-hal yang istimewa. ظهر من هذه الأسرار ما أظهره الله وأبرزه بواسطة الحبيب محمد بن عيدروس من زمنه، ما أظهره الله من كثير من الأسرار والهدايات للخلق.